Beth ydy'r peth gorau am dy swydd di, Leon? Beth wyt ti'n ei fwynhau fwyaf? Jyst medru helpu pobl. Mae pob diwrnod yn wahanol, ti'n gwybod. Ddim yn gwybod rhai dyddiau beth fyddi di'n wynebu ac mae'r cyfan am gefnogi pobl a helpu pobl. Helpu pobl i sicrhau bod eu llais yn cael ei glywed, mwyn gwireddu eu dyhead o ran beth sy'n bwysig iddyn nhw. Mae rhai cymaint o foddhad i mi wneud hynny, yn enwedig o oedolion ac anableddau dysgu. Dwi'n angerddol iawn ynghylch gweithio efo oedolion ac anableddau dysgu a'i helpu i gyflawni eu nodau. Maen nhw'n rhai o'r unigolion mwyaf bregus yn ein cymdeithas, a ti'n gwybod mae eu cefnogi i gyflawni eu dilliannau a'r hyn sy'n bwysig iddyn nhw yn eu bywyd. Pan hynny yn symud i fyw, hyd yn oed pethau fel symud allan o tŷ a chael cyfleoedd cymdeithasu. Mae'r holl bethau yna'n bwysig iawn i mi. Unrhyw un sy'n anelu at bod yn weithiwr cymdeithasol, fel ti, neu ryw agwedd arall o waith gofal cymdeithasol, oes angen iddyn nhw fod â set benodol o sgiliau personol? Oes angen iddyn nhw fod yn fath arbennig o berson, neu ydy hwn rhywbeth rwyt ti'n ei ddysgu hefo'r hyfforddiant sy'n cael ei roi? Mae'n dibynnu pa faes ti'n mynd iddo. Mae digonedd o gyfleoedd yn yr awdurdod, llawer o wahanol sectorau i weithio ynddyn nhw. O ran y rhinwyddau personol, ti'n gwybod, mae jyst angen bod yn unigolyn caredig, gofalgar a gonest. Mae'r hyfforddiant yno i helpu efo'r swydd yn unrhyw sector. Felly mae yna ddigon o gyfleoedd i dyfu a datblygu o fewn yr awdurdod. Ac mae gen i un cwestiwn olaf i ti, Leon. Unrhyw un sy'n gwrando sydd wedi ei hysbrydoli gan beth rwyt ti wedi ddweud ac sydd anfanteisio ar y cyfle i ganfod a ydyn nhw'r math o berson a allai weithio mewn gofal cymdeithasol, beth fyddet ti'n ei ddweud? Be ydy dy neges di i'r unigolyn hwnnw sy'n gwrando nawr? Cymaint o wahanol sectorau, ti'n gwybod, yn darparu gofal i amrediad fawr o wahanol bobl. Felly, mi fydd yna rhywbeth allan yno y byddwch chi wrth eich bodd efo ac y medrwch chi dyfu a datblygu yn y maes hwnnw. Leon, mae wedi bod yn hyfryd siarad efo chi a clywed am dy daith bersonol a llongyfarchiadau ar bopeth ti wedi gyflawni. A fel ti wedi dweud, dwi mor ddiolchgar am bob cyfle dwi wedi gael, felly rydw i'n falch iawn ohono fy hun ac o lle dwi wedi cyrraedd yn yr awdurdod.